ɲa nda barandi. A ɲa nda barandi. Ken junubu ŋa nda Alla, Alla te lantirindey. I da ŋa na xayan cumpun xilli katta dina, an ni xiri xirindi moxo be, a ga nti sondomo bonondini katta ŋa, a ga nti falle koyini an gi xilli katta kebe. Na sumpunconi fayda gabe gabe da batte, ay gilli kum duna, ay yogo dunan xibaare ŋa, ay yogo laharan xibaare. Ay gilli ya fare ŋa di sendo ko nanti, lexe mancan kota ŋa. Hadamarenmu ŋa na xa ɲirini katta korosiyen bara. Sere su an ga an cumpu. Alla ni sumpun tangana hadamarenme. Sumpu ke an ga ra nan kana ga n giden. Ma ga n daga n ciginda Alla jo. A na seede nanti Alla ke da ga ɲi duna di n coli. Walla Alla ke ga ɲi duna ma fofo ɲa ga ma ɲa ni n kutu bani. Lanceti ɲa ni maxa gi n kutu. Idan, na sumpun joro mun nafa ŋa da, parce que ay tele seedan da lexe mancan kota. Na kutu toranŋe, parce que a tele seedan kamma lexe mancan kota. Hadise yogo no ke ŋa Ishaq ibn Sa'id, an da ko nanti, i fa ba da ko ŋa nanti ni Abdullah ibn Abbas no, a ti sere yogo ri kattoya. Abdullah ti ŋa man anta, ko xanan. A di do Abdullah ibn Abbas dambe ko, dambe la te ɲi me xa do ko, ma ga ko ina nanti dambe ŋi dana, Abdullah di xanne ɲankande dan, a giri nan ci gina doro doro en cu xempa. Kempa la da man ko, a ti Alla fare, ihfazu ansabakum, xada xa dambun tanga, tasilu arhamakum. Dambe ŋa do sere na an ga to, an kata dambe, an kata a sumpun conoment. Il faut kan na to nanti fo indo ken xa na kata a sumpun an na kata son. Fa innahu la bu'da li rahmin idha qarubat wa in kanat ba'ida. A ti sumpun lante la tono. Selli ga na tintondi ti tuwaxu, hari ga na sumpu ke la te ɲa ga na. Sumpu ga na ando sere xa ga la to moxo moxo. An ga da tu nanti sumpu ŋa nda na ken sumpu fete sumpu late, a to ŋa na sumpu tinte. Sumpu ga na ando sere naxa, a ga tinto moxo moxo. An ga to nanti a sumpu ŋa nda naxa, ke ɲa na daga sar late ɲa. Idan, sumpu ŋa ndo sere su naxa, droit an na sumpu, an na xara, an na kata tu nanti sumpu ŋi ndo ke naxa, walla sumpu nti ndo ke naxa. Ke ŋa na dangi, wona to wadi nanti sumpu sonne, fare ŋa do ko moxo be alayhi salatu wasalam, a tana fokka pa sere ŋar saxa na fokka fa ŋuyi. Aya ŋuyi ngilondini, ay fokka pa a ŋar saxe. Ke ɲa na ti, من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. I be ga na xanu, i na ŋar saxe ɲurwandi, Alla na ŋar saxe ɲurwandi. Walla a na ŋuyi ŋa na gilondi, a na n kalle lelandi, an na n cumpu ŋa an na soni. Ganta ko ke diga me mane ni fille an na da. Mana fana ɲani, an ga, i be ga na sumpun cen, an ŋuyi ke ga da fo moxo mo, ma Alla ga da barke lay, Alla ga fini ya xem bagandini, a na yogo wuyi na gilo, a kama Alla ta kemme ya xem bagandi. Walla wure ni ba wuyi na gilo, ba ana Alla. Alla ga kebe tu malaika non ta sutu, Alla na fatu ni malaika me fo yogo ay ma bani a foni. Ay ma bani a foni, Alla ra ya hadamaren me ŋuyi, a ra tini kati fulana bire kati tankarege siniya. Malaika a da ken cafi lawhil mahfuz walla malaika non ne ken ɲa tu kebe safantengi. Mais Alla ke ɲi ma tuwaxu noxo. A bire kati tankarege siniya, xase lagani sumpun coli su. Ŋa tanji kapa ma xana daga tancege. Se lagami sumpun coli xa kunŋa, a kala tankarege ke siniya. Donc tankarege siniya ŋa na timme se lagani sumpun coli a ga maxa kara. Fo ka fa wuyi ŋa malaika nun kunda, na ɲa Alla ke mbaŋa fo ma ko ka malaika nun kun to fo ka fa wuyi. I na ri fo kappe ke, nanti wuyi ŋa, nanti sumpu sonne, ay fo kappe wuyi, ay fo kappe arsaxe, amana nakiya. Ke ŋa na dangi, kudo na wase, o na tu axine, o ga fofo noxo ŋa lenki. O ga birene fofo noxo ŋa lenki. O ko fo ke noxo. Miskina. A do barake, nabure, barake gantey. Barake nta nabure. Wattu ŋo be, wattu be ne docteur ŋa korni jar. Lampuye. Na ɲille falle, o ga ta tele kane. A su su sababu ngiri kuteye ɲa, a su sababu ngiri sumpu kuteye ɲa. Alla ta bakka sere. Alla axini fili wor shaqiqanin pilli. Inte gene ɲoxo me danga. A na ɲi xana saxe fabe. Finga kina dingira yugo mudu sax. Ma bani so an ga ne tenan kapalle man nan kara. An xa na saxe fabe. Alla ya xe ŋoya yo fayini ken kamma. Xato xana jamu kita Alla maxe men. O kati jamu kita Alla maxe men. An ga xiɲane ke. Saxe fabe. Walla xay fabe. Walla xay sage. An da xonna xulla xana xa. Manga sage neten. A nan karin kane. A xana nete. An nan kari kane. Alla taxuna yo fayini. Est-ce que Alla jamu ɲano dangane ba? Alla ti gana bone be yanqande katta hadamarenmu. Xa gana golu buro be ya. I xa gana yanqande be yanqande katta. Inte ken bakka no ŋa abadan. Ma xa gana xala xala xa gana change. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Idan xoronduro to na du fay. O ɲille falle, o no sumpuni laga. O na daga nanti ke duna no folo manninne. Hay. Hari n ke ga na ɲa banna, n cumpo ɲa na, an ga na ɲa miskina. A ra ga miskina ko Alla nde kinaŋa. Sefe mere ka o ga na ɲa. A fo an ke maxa Alla i duda, fo in ke maxa Alla i duda. O na me xono do manna batte. O na fitinen lon me naxa do manna batte. O na me hasida xun do manna batte. Alla o duda mangada, mangada de bumu ma wutu do du batte. Alla i duda mingada de bumu ma wutu do du batte. Wa na saxe faru, wallo ana fabe, wallo ana saxe. Mannen xawa na xonna xoro na xan kembire. Ganta Alla gidi be ya karbi jige. Karbi jiga xun gam paten noxo. Peut-être ken bana capital ko. A xini o na toga fosu noxo lenki. Arante gille bako o kamay abadan. Na toga mo tube na dursa ga katalla. O ga sumpu kute kebe kama, o na gira kama, o na dursa katalla. Kembire, Alla xa na yinnoya. Na toga mo kenya de bersu, o ga kebe o continue kenya. O na toga de ay gil sumpu sonne mun nafa. Aya kara moxo bure, lagari moxo bure, ay yontana bakka seren kamma. Hadise ɲogori, hadise ke, Asim ibn Damra, a ando ko nanti de mo Ali ibn Abi Talib nanti, sere be ga na xanu Alla na an ŋuyi na gilondi, na ŋar saxe ɲurwandi, na kara moxo bure, na yonto bakkan kammay, an nan kana la nan cumpu ŋa na sori. Kalle na tonŋu ɲa, serente an ga ta kalla, mais sere su ga ya ŋa mulla nan kara moxo sire. I ga te katu fulane ka, a ga kara ŋa na siga kamma, antina xenxene. Amma yonki bakke xotetu, amma pettanti, amma kitte fitta, amma ta fitta, amma laxaru xas. Yonki li a busi bakkan paten noxo ŋa sere ma tuyi modu sax. Mais ga te o do kati geɲi safana wacca bani jaxe yonki mbok. Kiyane kara moxo sire. Mais an ga na xaɲi kalla. Mi ga toxotini xadi muxundu fo noxo ɲa, taxalle mon na maxa xanne muku. Visitandano na maxa xanne muku. Xadi ira mun xufe ya ga kara sere maxa ye so ŋari. Alla ga no kiske ŋa. Kara moxo bure Alla ga no kisey. Faren do ko alayhi salatu wasalam nanti sumpu sonne ay bortunu sere ndo kara moxo bure naxa. On xawana ka fo konte. Sela ra ga na cumpu, an ga ma sumpu ke sonne nanti, n cumpu ɲane na ande ma na fo sire ɲaŋan. A dabari ke parce que an ŋa tu nanti a yilene katta ɲimme, amun na fa ɲilene katta ɲimme, amun na fanta an ŋa ke kenda. Wala to nanti sumpu sonne imanan ka kunta ko manceɲa. Sere be ga ta sumpu cono mumini fatan. Sela mumini ga na, a mumina xumba timme. Abu Hurayra do ko nanti, farenti, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Sere be ga tonŋondi ta Alla, an tonŋondi lahara, an na mukke ŋa an na doro. "ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه." Sere be ga tonŋondi ta Alla, an tonŋondi la xiyaman can kota, an nan cumpun coni. "ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." I be ga tonŋondi ta Alla, an tonŋondi la xiyaman can kota, an na digan cire ɲa ko, walla ke ŋa fa an na kura, an na wase safene, mais maxa digan mure ko. Idan, o da famu yere nanti jaxa sumpu sonne, a ke fini, a ye ke fini, imanan ka xunta gumanca, an ga da sere su wara gi sumpun conno, an na tu nanti mumini ɲani. An ga da sere su wara i ga te kati fulane ke, a di sumpun te gembe ata, a do sere su nte gembe sumpu ke noxo, an na tu nanti a mumina xuma timme. Hari a ga na sede, a ga na la ilaha illallah Muhammadu rasul. Hari a ga na kin ko, hari a ga na yaga sallina, hari a ga na yaga sumina, hari a ga na yaga hijina, hari a ga na yaga jakkan bagandini, sele mumina xum ponne ŋa ye, mumina timmante kempe. Alla fare ɲande ke ko alayhi salatu wasalam. Ke ŋa na dangi axini, fini yogoni xaye ya ga sikki, serengi sumpun kutu. Kono haqilan toxo du kon xawni koros, ay gilli kumpini, serebe an ga nta sumpun valeur an ga nta tu. Nema be ga do sumpu sonnen batta an ta tu, amma xara. Yanga kada be ga do sumpu kuten batta an ta tu. Yalla o sikka nga sumpun kutu. Ay ke fini xadi, imanan ka xu lampuye, mumini ɲana xa mumina xu ŋa lampunte ɲana. Kembire sumpu sonnen baraji an ta maxay fi. Sumpu kutiye ɲangan xata an ta maxay fi. Ay gille xadi dundaraxu. Nanti n ke na banda ɲa fo yimba. Walla darajante ɲani, walla place xore ɲani ke maxa. N ke nta xawa, nindo sere naxan coni, soro ɲan xawini n cumpunŋe na sori. Ke xawa ɲana sababu. Walla تقليد الوالدين, lemine li adi ma di faba ɲi, i sumpu ŋa ni soro be na an ti tu. Amada ma walla abada, i ma ga ti i telle, i ma tugune noqu, walla i faba tugune, walla i gida ɲogo, walla i fotana. Amada ma walla i faba ga da ken ko. Amada ma walla sere ga di kanga, saxe ndo faba ga da présenter nanti, n gida ni ke walla n xone yani ke. Ke lemine ga na xoro, ken kata ɲana sumpu korosi nda na i mentu. Idan il faut qu'on a lemunu ni xaranŋundiya. Responsabilité xore, tarbiyat al awlad. Lemunun xoronde ay ke finay, an na sumpu ŋa, an na tuwindi. An ga ma sumpun tuwindi, i ga ma sumpu ke soni, sumpu kutiye, junubu ɲana da batte ŋa. An kembe, an ɲa ga ma sumpu ke koy, Alla te lantirinde yele xeman cankon. Mannen ci ga an ga ma sumpu ke, an ga ma koyey, ma ga xosini yana ganti, a ga ma i sumpun coli. Axini, ay gilli fini be ni ga sikki sere nga sumpun kutu hadi. Jeligindin xore. Jeligindan xora. Sere be sumpun ga nda naxa, a ga na faman, a ga na ri kota be. Kate xa ko, xa, gella xa kun ga ri fo gida, xa hajun taxa sere maxa, xa nto tu nanto kuyi biren, an na ko, an na ko, an na ko. Ke, a ga na baga maxa ke kile, tata na ga na xa ɲirini, a na wujune calculer ya deberini, i n daga walli maxa da. A na ɲa sababu ngira ɲa. Sere ga na ri katanga. A ga fama nga moxo moxo a bismillah na nawari. Mais xa ndo jeli ginde ɲa tangane. Ay gille xa de fini be ni ga sumpu, a ga soro ɲonton katte sumpu kute. Xutu nga na xu. An ke na laburu ge meɲa. An ga xirin pay fonti maxa. An ga da ɲaxaru pay fonti maxa. An da xusu barrage landina parce que i ga ni ngar noxu si tini ni quoi. Donc, an da sumpu kutu, an da kutu do mana batte, an da kutu xutu nga na xu ɲa batte. Aw gilli fini be ni ga soro ɲonton katta sumpu kute, an ga nta mulu sere nan pintu. Ken ɲa sababu ma yogo ni daga i ga ni jakko mbagandi. I nti jakko kini mare muyini kini sartaniya. I ti na nga ni jakkan kinai, a ra i naburen calculer ke be gi maxa ga tu. Effectivement, a ra wo ɲaana. An ga na 50 000 francs wujunu 10. An ga ni kini ke nanti jakka. Sele ga na yi 50 000 francs ke, ken ba na ga na an jakka nga. La i ti ni ke 50 000 francs. Million ni filli ya jakka. Donc million ni filli max. Na tuno. Na tuno men. 50 000 ke na ke ya multiplié par 100. Na divisé par 2,50. A na 2 millions ɲa kini. Na bure ke gobo moxo moxo, a ga ro xo moxo moxo, sele ga na yi nga na jakka nga kentu. Soit an ga da su kiniya, wala an da fo kini, an da fo kini sartane. N da tu nanti an da ke ya baga nan jakka, la na buren calculen. Xutu ngono, na buru gumu xutu ngono. I ga na kentu, i wakile ni, i jakkondi fotan na wutu na kini wandu ɲa, i maxa kini i maremu, pour i maxa tu nanti banna ɲa ni fo i maxa. Idan, ke xay ke fini, fini ben, fini ben. Fotana ino ga xaga sikki sere nga sumpu ngudu, ken ma al istigrab wa ta'ajjub. Amma re me nga na ri katta nga, a ga na di mpabutu na walla nkaw lankuɲa. Ha? Man naxa. Bismillah. Man naxa. Amma xoko. Nkaw lankuɲa ta. Bismillah, bismillah, bismillah. An na xosa sima nanti ariye ke fo an ariye ke falle. An na xosa kawa ariye ke. Idan ke nga na gira nga yille ni rin tatane. An ta rin. An ta rin. Ay ke fini sababu no be ne ga ɲaani sumpu nga ko al hasad besen xonna. Sumpu ni yogoni besen xonna ko ɲaani noxo. Hasida ko ɲaana noxo. Na burugume inta mulla, inta tuwana mulla, inta darajante mulla. Donc ke xa ɲaana sababu sumpu nga ko din. Suzan. Simme bure katte sere. Simme bure katte sere. A ra wa ɲaana, amma re me ɲaana kan ken dangana foye maxa. An ken dangana foye maxa. Mais commerce sere te commerce gundontu. A ra ɲaana daru foye maxa. Mais lenki ken ta maxa. Xa maga fanke sella ke soro na maxa tu nantin xanu. A fanke ne soro na maxa tu nantin xanu. An na foye go mure kota ga ma da baranda. An na xosi simme bure ngudu katte nanta a baraya ay maxa. A na ɲi xa a xannen pakka ɲaana tambo ke ŋaxati. Idan sumpu ke be kuti xa na xa wacca, a ɲa fi ga ɲa sababu an ga na sumpu ke kutu. Wono haqilen toxo ke xa sirŋa. Wono haqilen toxo sir. Ke ŋa na dangi, yaxare, a yan kate sumpun kutu nan xota su. Yaxare ɲan kate kini sumpun kutunu nan xoto seren cu su kafumante. Yaxaru ɲogoni ni kine ni wurunu baki sumpuni ɲa. Inta mulla a sumpun ga tintone. Ina fo a ɲaana ke be ga kine wurunu baki sumpu. Yaxaru ɲogoni ni du konowa, na du jakki. Nke kina, a rante fo ɲaana sere su da fambe ke noxo, ɲaga ma duŋe. An ken pay ga simana nanti, ke ɲaana ndaga daraja, xondo sogaxu, lomburaxu. An kina rante fo ɲaana, famille no, a rante siro da katti mani, a rante siro da katti yaxini, a rante siro da katti kawuni, a rante siro da katti matugune, maga mbugutan ke ɲa. An ke lina do kuwaɲi, daro ama ɲagantu. A bugu kuwa ku bagaya. A ranta fo deberi ɲagama duŋa da, ɲagama duŋa da nanta na deberi, a ranta deberi. Ken ni yaxarin cira kuɲa. Xa yaxaru ɲogoni ni gijin men katte ke ɲa. I ni gijin men katte ke ɲa. I na diga mugo, diga mu be ni ga i kine ni a xini ŋurundi bakki. Mukkuni ŋa na ri, a xini ŋa na ri, i ni i dinan kutu, i ni dinan pinandi kattey. File gere ŋa a xini nda mari muyina war, inta xarina a noxo. Inta xarina a noxo. Ken ke bo ngiri ko, a sababu ngiran ken yaxare. I na yaxaru kana xa xile toxo du. Yaxarun ga i kine ni di sumpun kuttu moxo be, yugunti i yaxundi sumpun kuttu kundu. Nta ti nan tey de. Ko nanti yugonte a gi yaxundi sumpun kuttu ma ko nan tan tey. Xa expérience be go maxa dunan xibare, xaranŋen kara, expérience, o ga da kebe wora yaxe, Yaxare ɲanga ba gi i kine di i sumpun kutu, dinanti yugo ni i yaqqen di sumpun kutu.